Poito khlai tongnai joto khajani takhuk te bohuk songno kha kaham te sibaya pharo kaitur jingno kaham ni saka kaham khlaikya sukna hani joto tong kurui singno riwi ri baikha singno pholo hamari ina bagai Jisu Kristo no o sangsara rohor kha singtinio Jisu Kristo no poito khlaima bisingti kaituni nogo katal khe asayo sing Jisu no poito khlaima bai sungsani kuno dormo eba mothani member eba Christian ongoi thango o kogya sing kathar elambak no khuk tanganya khe saimano sing Jisu no poito khlaima bai kaituni basase ongo sing phola kathani bisingti khe kaitono apa hinai rengai mano odikar bai Jisu Kristo ni bisingti abo tinio sambobong kha naidiba o kaitor bai sing haksal che tongmani kaitono siniawi lama koroi tongmase Jisu Kristo thuyoi thangi basa ma bai singno katal khe asari ma bai sing tinio kaitori nogose asayo obono sini bagai khatung jaknai sing thanglayo singlai tonglai mani kaitori nogo katal khe asanyoni tongmung bo bhayong na nang sing puilao singlai kha suri mani kokno tui aboni aglo singlai kha kaitini kokno tui tei singlai kha sing khoroksa te khoroksana hamjaknani kokno tui tinio sing singlai nai kaitoni nogo katal khe asani rok borok jasaklai pono sumsokni aroni kharei ma tongnai sumsokni aroni kharei ma thangnai sijak tongo 2 Corinthians chapter 6 verse 14 onward poito kurirok bai joal thancha ta ongdi hamya bai kaham bahaike kathawi mannai manakma bai pohor bahaike thancha ke tongi mannai oro sao poito kurirok bai hini sao oboni mane no kaitono poito khlairok bai ta kathadi thancha ta ongdi hini samaya poito khlairokni je tomong je sumsok a sumsokni kokne se sao sumsok bai ta gadaldi sumsokni tomong bai sumsok bai messenger ta thangdi o kokno se sao oro sanai mankhe hamya bai kaham bahaike kathawi mannai manakma bai pohor bahaike thancha ke tongi mannai sing tinio Jisu Kristo thui bai kaham hunai romoi se najakha hinke bahaike hamya bai gadalai tongi mannai sing tinio Jisu Kristo ni bisingtui pohoro phai sok pai hinke manakma bai sing bahaike thancha ongoi tongi mannai khajani poito khlainiro norok bukhare wi wan sungna ba sing kaiton nogo katal khe asai hinke ang kaitoni sajak sajla se ongo hinke bahaike ang sumsokni tomongo klai tongi mannai bahaike ang sumsokni samung sumsokni ningmungo klai tongi mannai sumsokni naharmungo tongi mannai abo ongi semanja sing sak no ma sinai sing kaitoni sajak sajla sing kaitoni borok seong khangke kaitoni sajak sajla seong khangke sini swak maikham biri khoni ningmarok aborok no surase yakana nango tamni hinba ning kaitoni basa sadronto liya ning ereng liya haise ang norno obo khanang rina bagi samaya pia elambakni soi kubui kokno se ang sananayo ning kaiton nogo katal khe asai khainke asikon chikon kokrono sudase serious ke mananai bisik se serious kubui bai tatal bahaike thanchawnai hini sao ning pohorong to tui bahaike manago thangi tongnai sing khobangma hamya khlayo hamya wansugo pon video ede gongoi tongi mano drugs ai tongi mano swak maikham biri khoni aroni ngedik tongi mano abo manakmao thangmani ediba abo hamyani tomung ediba abo poito khlaironi tomung ediba abon bagai poito khlaine bai poito khlaya bahaike thanchangnai hini sao oboni kuthu kokno singma bujinai sing kaiton nogo asakha aboni kok mangnong kha singma thangjak kha
mo thangjak kha hingke ning kaituni a ma thangjak mani rik no se sumkhang ke ning a ma thangjak mani no borom rinani nangeni ba ake a ma thangjak manang ba ke borom binai ba ani hamya tomung no khibi uni borom mar na nyable buinyang ba ke sanai ang ma thangjak ka hinai ani tomung se slai ge hingke ojorao obono nini bagai salkatal nini bagai khibiri aswak mai kham tomung sitra tomung hamya jolima walaima khibi mano kaitor nogo sening katal kha sai khanke kaitor no phola kathar bo rijak tongo bo subanai bo Parakletos joto jaga subanai hini sao kaitor thani subasode sankha ya karnani sandi tinino tabuno kaitor no hamrinai Soitan bai Kristo bahike baksa ongi manai poito kuribai poito ganang tamo thanchang laima tong ni sao Soitan bai Kristo baksa ongi semanya poito kuribai poito ganang thancha ongi semanya phia basing poito kurirongni tongmung samung no tui belai khe tuijago sing asomsokni lamao himi thangnani musungo tamni hinba aro belai tongthok sathok no hurmani bagi mane manno basaja mano ning kaitini basa himke takjak matai rok bai kaitini nokthar bahike kathawi manai tamni hinba ningkhe kaitor kathangni nokthar omo kaitor sakphangno ahai hini sao ani borok bai ang tongnai ang borok bai thangphai khe tongnai ang borokni kaitor ongnai ake borok ani borok ongnai kaitoni nokthar sing hini sao kaitor kathangni nokthar sing sakphang hini sao kaitor singbai tongnai thangnai phainai hini sao kaitor ninaro thango phayo hingkangke ninaro swak botol sak khurisa tongni manno biri khopsa tongni manno tatal kok huijak kok apon video election tongni manno manya kaitor singbai tongnai hini sao thangnai phainai hini sao awon bagi subrai hai hini sao norok borni bisingni okhri khagui phaidi hini sao kagui phaidi hini sao asomchok tongmu hamya chitrani swababni yakni aroni okhri phaidi kathaira bai sakta nangdi hakese ang norno yasaknai belai kheno kok kuthuk kathaira tamo takjak matai bai gadaljak joto sing jora takjak matai ni tomung bai bo gadalai thangna musungo abo bisi khe khanang suknani kok oro singnugo ang noroni pha ongnai hakenro gani sajak sajla ongnai hinui koplaisa kaitor sao na bele sakbai thang bosini aphawngnai singboni sajak sajlangnai hake sing kaitori swababno sumnani nangyani ba a lilonni rikahamno kannani nangyani ba kaitorni swabab sini thanio nukjana nangnai sini tomung bai sini samung bai bo slaijak kha kaitorni mung lobjana tuikhe khajani poito khlainirok sing sumsoni yakni katiwi tongna nangnai sumsoni yakni katiwi tongnani bagui sing tamo khlai nangno puila to sing sumsok tong honi sak no saimana nangnai sing borok kahamya singni tomung kisapono kaham ongi semanya kathar elambago sajak tongmaba borok kaham khoroksa phano kuri 1 John chapter 1 verse 9 no sing nugo phiaba sing kaiton thani sini sumsok rok gosikhe bokok naragui soikhe nainai hake bosini sumsorok no nakarnai phia sing bebak samung hamya klaimano susanai sini sumsok tong honui sing sak to puila saimana nangranai sing sugya sing borok kahamya hanui saiman khese aborok sumsoni khaki philnani abon bagai sing puila tamo homale sini sumsok tong honui saimanani bisingti khe sing asumsokni khaki philna nangnai kaiton thanio nakar samnani nangnai samung bijap Acts chapter 3 verse 19 aboni bagai no kaitor noroni sumsok hui khibina tuikhe norok sumsok yakarei bini bakha khake phildi sing sumsokni nakarmung masannai kaiton thanio tei boni thanio kha maki philnai aboni yagulo sing tam khlaya nangmale pholani musung tuikhe phola baikhe sing himima thangnai Galatia chapter 5 verse 16 ang samakhe haise norok phola bai tuiduljak di sakni musung tui ta tongdi sini bahan butunya musung tui ta tongdi hini sao pholani musung tui tuiduljak di pholani musung tui tongdi hini sao
Pholani musungtui tongkhe sing asumsoni yakni khari tongmannai katiwi tongmannai tamni hinba sing asumsoni yoknani phan krui Kristo Jisu simise phan sing sugya suksugya kaito nono sumsok tomuni yakni sumsok samuni yakni sumsok swabni yakni khari thangnani bagi sobanai oni phola kathani bisingti ningang tiar detong kaito no khanangai surinani kaito nogo asaika hini saimanani ning khoroksa Kristani selai ning khoroksa kaito nogo sasaikya abose jotton slai nangkuk mani te kotorkok abon yaklo pholani daseng logi matuinai Ephesians chapter 6 verse 11 Shaitan phemloke norokra khe basoi mannatui khe kaitori mani bebak daseng tuidi kaitori mani daseng bebak tamo abongkha mothangjak mani hamjak mani kothoma gaham no tuinani poito khlai tongmani amahairok aborok sing bahai ke manna hingake sing kaitini kok salbrum brum khnawi ma tongnai kaitini kok no tuile kisapano saknangya tangjadi inkele nini bagi saimung no karite mungsabu tonglak ang jora jorao sana musungo gijao thangai singjefro kaitini kok sapruo mukturi thangnai rokno norok taratari thik khlaidi a mukturi thangmani kaitini kok sapruo abo belai khano kaham kok gese abo kunu phano ongya haima tongo phiaba abo belai khano muksasi kotorongui thangjak tongo haise maisa furu mutui phaimani abo kaham kok gya pholani kok sapruo mutui phathangmani abo kaham kok gya abo kunuya kunu karon ongui tongi mano abo ruk nongui tongmano haise pholao rugongui tongkhabo phadi khanangdi khakasrangke kaitun kok no khnadi saknangya tongdi kaitun warning ri fruo awani bagai sakni bagai ano correct khlajan bagai ano thik khlanya bagai hini wansogunari sing correction ong namu singya khoroksa songhor pastor correction ni kok sahangke o songhor pastor ni hamya mangse tikhlaileni sing abon bagai sini motha sini thinang manakjak sini poito khlanyarok kuri ongte tongo motha borok kuthumia ongte tong tamnoi sing kaitini kokno saknai nyangmani bagai kaitini kokno sing jotno hai tolao tonikha khajani takhokte bohuksong kaitini kok mothao sakbai thang tei nukhungo jottoni slai kusugo ongmani nangnai tinin kaitoni kok thai kok asing nongthun kaitor norok jotno hamari khlai tomthun phaineo sing lainai khnalainai kaiton nogo kotal khe asanjaroni te kaisa swabab tamo himale tomung tamo himale bo kothoma gahamni bagai ma basanai kothoma gaham pinani musumung tongna nangnai obono tunyo sing boskango kaitoni kok bai kuplung onglaino kaitor norok jotno hamari khlaitun amen